Krowa? Pies? Prosiak? Dziwna sprawa. Fiu, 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 dziwna. A cóż ty jeszcze śpisz, sąsiedzie? Zobacz, jaki piękny poranek. Bo w nocy spać nie mogłem. Coś w jeziorze ryczało, kwiczało, szczekało. Coś ci się przyśniło, ćwirku. Byłem rano nad jeziorem i niczego nie wiedziałem. Ale już co jak co, krowę to bym zobaczył. A może się utopiła, co? Bąknął ćwirek. Połknęła ją żaba, zarychotał bocian. Krowa? Nie krowa? Nikt mi nigdy nie wierzy. No. Nikt mi nigdy nie wierzy, fiu, fiu. Wszystko muszę sam sprawdzić. No dosłownie wszystko. No i gdzie może być ta krowa? Gdzie może być? Może tu? No gdzie ona może być, ta krowa? A to łyska. No ale gdzie ta krowa? Gdzie ona się schowała? Długo jeszcze będziesz siedział na moim dziobie? Ja bardzo przepraszam. Przepraszam, ale stałaś tak nieruchomo? Tłumaczył się ćwirek. Na co? Oburzyła się czapla. Mam się wiercić, żeby mi wszystkie ryby pouciekały? Cicho! A ty, wróblu, czego szukasz w królestwie czapli? Krowy! Dziś w nocy na własne uszy słyszałem, jak tu w jeziorze ryczała. Krowa! Oj, chyba już ze śmiechu dzisiaj ryby nie złapię. Ale chyba wiem, o kogo ci chodzi. Leć w trzciny i zapytaj o Bąka. Może tu będzie? Tam, może tam? I nie ma. Musisz mi siadać na głowie! To przecież moje gniazdo! O, przepraszam, zawołał ćwirek. Ale to ty jesteś pewnie Bąk, co ryczy jak krowa. Ja jestem wodnik i śpiewam bardzo pięknie. Posłuchaj sobie, o. No tak, prosiaka, to ja już mam, ale gdzie jest krowa?
Hej! Hej, ty! Ty jesteś Bąk? Ty? Ty jesteś Bąk? Nie wspominaj mi o tym, Ryczywole! Gdzie mu tam do mnie, Bączka? Posłuchaj! No tak, psa już też mam. Została jeszcze tylko krowa. Na pewno jesteś Bąk, wykrzyknął Ćwirek. Czemu tyle hałasu robisz, nieszczęście sprowadzisz? A co wy tutaj wszyscy tacy ostrożni? Co? No, też pytanie. A gdzie tu w trzcinach uciekać? Zaburczało ptaszysko. Orety, Bielik! Wskakuj na mój dziób, będę udawał trzcinę. Widziałeś, Mikrusie, jakiegoś porządnego ptaka? Wszystkie się gdzieś pochowały, a chętnie bym z nimi pogawędził. Z tobą to nawet nie warto zaczynać rozmowy. Teraz chyba rozumiesz, dlaczego jesteśmy tacy ostrożni, ale udało się. No nie wiem, jak ci dziękować. Nie wiem. Nie musisz, Ćwirek na to. Wystarczy, że zaryczysz. Dziwne życzenie. O, dziękuję. Dziękujesz. Wystarczy, wystarczy. Ale się Bocian zdziwi, kiedy mu powiem fiu-fiu, że poznałem krowę, która połyka żaby.